Naimbag nga rabi manen amin kakabsat, madaydayaw ti Apo, daan tayo manen iti gundaway nga makapagkikita ken makapagkakadwa iti dayti nga oras iti rabii, babaen iti dayti nga aramid tayo iti midweek and prayer service. Awisin kayo manen nga sangsang kamaysa nga kumamang
umasidag ken ni Apo Dios babaan iti daytoy nga aramid ti panagdaydayaw tayo. Tagyaman tayo manen kenkwana kadagiti nagkaadu nga nagapuanan na iti biag tayo kadagiti nagblabasen nga alaldaw. Kablawan kayo, da kayo nga kakabsat ni nga adda dita balasiw iti taaw. Sapay kuma, ta danunan na kayo, daytoy manen nga aramid ti panagdaydayaw tayo nga adda kayo latta nga naimbag, nakaradkad ken nasalunat. Mabaen iti panangidalan ken panangaywan ni Apo Dios kada kayo. Awisin kayo, mamakipagmaysa kada kami, iti daytoy nga aramid iti panagdaydayaw tayo kenkwana. Pagkararag tayo, Apo Dios, agyaman kami manan, iti daytoy nga gundaway nga in kayo inpaay kada kami, Apo Dios. Tapno, maadaan kami, ken naadaan kami manen, Apo, iti gundaway nga sangsang kamaysa nga umasidag kada kayo manan, babaan iti daytoy nga aramid, iti panagdaydayaw mi midweek and prayer service mi Apo Dios. Ket dawati ka po itin kayo nga panakikadda ken panakipagmaysa kada kami babaan iti daytoy nga aramid ti panagdaydayaw mi kadwaan ken idalan na kami o Apo Dios iti daytoy nga aramid mi. Dawatag iti Santong Espirituyo nga isu ti mangidalan ken mangbayabay kada kami kabayatan iti panangaramid mi daytoy nga aramid ti panagdayaw mi. Dawati ka Apo nga ti Santong Espirituyo isu tignay kadagiti kaunggan iti puso ken panunot mi tapno kabayatan Apo ngayon kami nga mangmanggagan dagitoy nga nasantuan nga sasauyo ket idalan na kami iti pannakaawat ken pannakataros tapno kadiman Apo dagitoy nga sauyo ngayon kami mga manggagan mabalinan mi nga maawatan ken matarosan ket iti kasta Apo makarit kami nga agtignay sigon manen Apo Dios iti pagayatan nyo. Una po, ikamang ken italag ko nga rob kada kayo, daytoy nga aramid ti panagdaydayaw mi. Dagiti Apo iti dinawat ko kada kayo, may gapu itinagan kanakiwan na Jesucristo nga Apo mi. Amen. Kakabsat, ibasak man kada kayo, ti pasat ti nasantuan nga surat, nga isu nga pakadawan, iti mensahe ti Apo kada tayo, iti daytoy nga rabii. Manipod iti surat ni San Marcos iti maika 12 nga kapitulo na manipod iti bersikulo 28 aging gana iti 30 kastoy dadagiti mabasa. Nangag ti maysa nga maestro iti lintag ti panagsusupyat da nakita na anapintas iti sungbat ni Jesus kadagiti Saduceo ket imasidag kenkwana. Anya kadi ti kang runaan kadagiti bilbilin sinaludsod na. Insungbat ni Jesus. Daytoy ti kang runaan abilin. Denggam Israel. Ti Apo a Dios tayo isulaeng ti Apo. Ayateng ti Apo a Dios mo iti amin a pusom, iti amin a kararwang, iti amin a panunot mo, ken iti amin a pigsam. Ti may kadwa kang runaan abilin, isu daytoy, ayatang ti padam a tao akas iti bagim. Awanen ti biling anang nangruna ngem dagitoy. Daytoy ti naimpagadamag ti Apo.
Minsan pa'y kablawan kayo kakabsat, iti naimbag ken nagasat nga rabi tayo amin. Ken kastamot nga kada kayo nga kakabsat ni, nga dadita balaso iti taaw, kablawan kayo iti naimbag ken nagasat nga oras yo amin dita. Madaydayaw ti Apo, ta makapagkakadwa tayo manan iti daytoy nga kanito. Ti paset ti nasanton nga surat nga isu nga naibasa kada tayo. Ket saritaan na may papan iti dayjay kang runaan nga biling. Ti saludsod daytoy nga Pariseo ken ni Apo nga Jesus ket isu dayjay kunana anya kadi ti kang runaan kadagiti bilbilin. Anya kadi ti kang runaan kadagiti bilbilin. No may papan kadagiti bilbilin, saritain da dagiti bilin nga ipaulog wenno inted ni Apo Dios ken ni propeta nga Moises. Ken kadagiti nga bilbilin, saritain na dagiti rumbeng aramiden ken dagiti saan nga rumbeng nga aramiden. Saan nga rumbeng nga aramidan. Ket no kitain tayo ibagbaga dagiti Bible scholar nga ti dagop amin dagitoy nga bilbilin ket adda iti 613 ya 613 kunada dagiti bilbilin nga do's and don'ts. Ket kadagitoy nga bilbilin ditoy nga kayat nga maamuan isu ti salsaludsudan daytoy nga Pariseo ken ni Apo nga Jesus. Anya ti kang runaan kadagitoy nga bilbilin. Ket ni Apo nga Jesus kastoy iti sungbat na. Kastoy iti sungbat ni Apo nga Jesus. Kuna dagiti Bible scholar saan nga direkta nga nangala wenno simungbat ni Apo nga Jesus manipod dagitoy nga bilbilin ijay do's and don'ts ijay 613 no diket ni Apo nga Jesus nga sinubyanan na daytoy nakaisurat ijay Deuteronomy chapter 6 verse 4 and 5 no sa dino ibagbaga ni propeta nga Moises ti Apo a Dios tayo ket isulaeng iti Apo daytoy diyaw awagan da iti Shema daytoy ket masapol nga i-recite da tunggal aldaw i-recite da daytoy nga biling ni Apo Dios ket babaen iti dayti nga kunana denggem Israel ti Apo a Dios tayo ket isulaeng iti Apo ngarod no isulaeng iti Apo ken Dios tayo kunana ayatem ngarod ti Apo a Dios mo iti amin nga pusom iti amin a kararwam iti amin a panunot mo ken iti amin pigsam ti panagayat ken ni Apo Dios ket kastoy ti kunana ayatem ti Apo a Dios mo iti isu amin a pusom. O puso ko na tayo isu dayti ti sentro iti emosyon iti tao. No apay nga naragsak, no apay nga agsangsangit, no apay nga kunana makarik na iti panaka pasakit, no apay nga adaan dagiti adaan iti gura ket gapo daytoy iti puso gapo iti dayjay emosyon iti puso ket no ayatem ni Apo Dios kunana ayatem iti isu amin nga puso ya ayatem iti isu amin nga puso babaan kunana iti isu amin nga emosyon mo adaan iti panagayat ken ni Apo Dios. May kadwa ko na iti isu amin nga kararwam. Iti isu amin nga kararwam. No kararwa ko na tayo isu daytoy dayjay biag. Ya, isu daytoy dayjay biag. No lagi pun tayo
Genesis chapter 2 verse 7, dayjay insang-aw ni Apo Dios iti anges iti biag ijay agum dayjay minulina nga daga naaddaan iti biag kunana iti insang-aw na daytoy nga anges iti biag nagbaling nga si bibiyag nga kararwa iti tao. So kapuna ngano kunana iti isu amin a kararwam kahit nangasawan iti isu amin nga biag tayo ayaten tayo ni Apo Dios. Iti isu amin nga biag tayo ayaten tayo ni Apo Dios. May katlo kunana iti isu amin nga panunot. Iti isu amin nga panunot. Ited nga panagayat ken ni Apo Dios. Dayjay panunot kunana panunot kuno dayjay mind stands for thoughts, reasons, and intentions. Dagiti isu amin nga panunot tayo, panagrason tayo, intensyon tayo, dapat na addaan isuna iti nakaited isuna babaan iti panagayat tayo ken ni Apo Dios. Ayaten tayo iti isu amin nga panunot tayo. Iti isu amin nga panagrason tayo ken kadagiti isu amin nga intensyon tayo. Kadagiti isu amin nga tarigagay tayo. Masapol nga maipakita iti panagayat tayo ken ni Apo Dios. Stamot ko na ken iti amin nga pigsam. Iti isu amin nga pigsam ayaten ni Apo Dios with all your strength, with all your strength. Ited mo kas panagayat mo ken ni Apo Dios. Saan lang nga intuno saan mon nga kabailan intuno awanen iti gaway mo intuno dayjay nabatbati langanan nga pigsam iti biag mo ket samon tula ited nga panagayat mo ken ni Apo Dios. Gapota kadagiti nga katigpigsaam ited mo ipapaay mo dayti nga pigsam kadagiti banbanag nga makaited iti pakaragsakam kadagiti makaited iti panakapnek mo nga kunam saan paylaan dayta panagserbiken ni Apo Dios ta aginjuyak pay iti daytoy nga biag ket intuno nakapoy kan intuno agretiro kan intuno nalpas mon dagiti ragragsak mon ti dayti nga biag samon tumabaling ako na ay ited kon iti pigsak ken ni Apo Dios kadagiti maud-udin nga mabatbati nga pigsa iti biag ko ison iti ited ko ken ni Apo Dios nga panagserbi haan nga kasjay iti kayat na nga sawan no diket iti isu amin nga pigsa tayo itata kabanbanwagan tayo pay itata kapigpigsaan tayo pay itapay laeng ison iti panangited tayo iti panagayat tayo ken ni Apo Dios ison iti panangipaay tayo iti panagserbikin kuana kadagitoy nga kuna tayo kabanbanwagan tayo paylaan ipaay tayon daytoy nga panagserbi ken ni Apo Dios. Isu daytoy iti kayat nga sawan iti isu amin nga pigsa tayo. Ket no pagtitipunen tayo amin daytoy nga kinuna ni Apo nga Jesus iti isu amin nga puso iti isu amin nga kararwa iti isu amin nga panunot ket iti isu amin nga pigsa anya iti kayat nga sawan daytoy. Iti kayat nga sawan daytoy ket isu dayjay ayaten tayo ti Apo a Dios tayo babaan iti isu amin tayo nga babaan iti isu amin tayo dagiti nga talo dagiti nga upat no madagop da no mapagtitipon da ibagana daytoy partuaten na daytoy dayjay kina siya sino tayo ken kina isu amin tayo the totality of our being isu daytoy iti kayat ni Apo Dios nga panangipaay tayo iti panagayat tayo kenkwana. Isu daytoy
totality tayo, the totality of our being, we must love God above all. Isu daytoy iti panangipakita tayo, iti panagayat tayo. Love God with all that you are. Iti isu amin tayo, iti kinasyasino tayo, ayatan tayo ni Apo Dios. Isu dayjay iti maysa nga parang iti panagayat tayo ni Apo Dios. Ni Bishop nga Richea kunana, isu daytoy dayjay umuna nga dimension iti panagayat tayo ni Apo Dios. Iti panagayat ni Apo Dios kunana, uno iti panagayat ni Apo Dios ket adda iti talong dimension na niya. Umuna dayjay upward, isu daytoy panagayat tayo kinkwana. Datayo ket ayatan tayo ni Apo Dios niya. May kadwa ket isu dayjay kunan ni Apo nga Jesus iti daytoy. May kadwa nga kangrunaan nga bilin ket isu daytoy ayatem ti padam a tao. May kadwa nga dimension iti ayat ket isu dayjay panagayat iti kapadang tao. Ngem ti saludsod iti daytoy, love your neighbor, love others. Ti saludsod iti daytoy ket kasatnong nga ayaten dayjay amom nga tao nga dayjay pan nakaamom kinkwana ken dayjay kinasyasino na ket saan nga nasayaat. Saan nga nasayaat. Mabalin nga daytoy nga kunatoy ket dakes nga tao. Amom dakes isuna. Uno saan daytoy nga tao ket nakaaramid iti saan nga nasayaat ken ka. Nakaaramid iti dakes ken ka nga isu iti nakaited iti pan nakapasakit mo. Nakaited iti panagrigat mo. Nakaited iti panagsagabang. Nangipaay iti saan nga nasayaat nga kasasaad mo iti biyag. Mabalin mo kadi nga ayaten daytoy nga tao. Mabalin mo kadi nga ipaayan iti panagayat daytoy nga kapadam nga tao. Iti tinga iti dayjay amom nga saan nga nasayaat nga aramid, saan nga nasayaat nga inaramid na kenka nga isu nakaited iti panakapasakit, nakaited iti saan nga nasayaat nga kasasaad iti biag. Ganda iti anyaman pa nga saan nga nasayaat nga kunatayo nga pasamak iti biag tayo inpaay ken inyeg daytoy nga tao. May aplikar tayo kadi daytoy nga kunkunan ni Apo nga Jesus ayatem iti kapadang nga tao. Nalaka kadi wenno narigat. Wan agpayso narigat kunatayo. Dayjay panagayat narigatan. Anyan tupay nga dayjay pamakawan, nya. Anyan tupay nga dayjay pamakawan. Ngem daytoy met iti sursuro nga rod ni Apo nga Jesus kada tayo. Kasatno tayo nga aramiden, i-disregard tayo kadi, bayang pailaan dayta. Dumten to ti tiyempo kunatayo. Hantayo kadi nga mabalin nga aramiden dayto. Intunto pailaan dayta, bayang pailaan dayta nga tao, dagijay pailaan mangipatpatag kada tayo, dagijay pailaan mangayayat kada tayo, isu pailaan iti pangipaayan tayo iti panagayat. Ngem dayta nga tao, into pailaan, bayang pailaan dayta. Kasjay kadi iti wagas nga kunatayo panangipakita tayo ti panagayat kadagitoy nga kapada tayo nga tao. Kasatno tayong aramidan daytoy nga panagayat iti kapada tayo nga tao. Mabalin tayo nga maayat lata dagitoy nga kapada tayo nga tao. Mabalin tayo nga ayaten dagitoy nga kapada tayo nga tao, kalaksidan kadagiti nga kunkuna tayo nga kinadakes saan nga nasaya at nga aramid nakaited iti sakit ut-ut saan nga nasaya at nga rikna ken saan nga nasaya at nga kasaad ti panagbiag. Mabalin tayo nga aramiden lata daytoy ibagbaga ni Apo nga Jesus nga panagayat kadakwana. Kasatno kastoy kitain tayo nga umuna, sublianan tayo umuna, dahiti bagbagi tayo. Dahiti panagayat tayo kadagiti kapada tayo nga tao.
nakadepende mutlaan kada tayo. Muna, no adda mutlaan, dayjay panagayat tayo kani Apo Dios. Dayjay pundasyon iti panagayat tayo kadagiti sabsabali ken kadagiti kapada tayo nga tao. Ti pundasyon na daytoy ket isu dayjay umuna panagayat tayo ken ni Apo Dios. Ay ayatem kadi ni Apo Dios. Kas iti dayjay kunana nga ayatem iti Apo a Dios mo, iti so amin nga pusom, iti so amin nga panunot mo, iti so amin nga kararwang ken iti so amin nga tigsam. Ay ayatem kadi ni Apo Dios. Nuwan ket kunam may ayatem ni Apo Dios. Daytoy iti mangidalan ken ka. Tapno uray pay dayjay kabsat mo wenno dayjay tao nga saan nga kaayat-ayat iti panagkunam. Mabalin mo nga maayat naglaab. Apay gamin taadda iti panagayat mo ken ni Apo Dios. Taadda iti panagayat mo ken ni Apo Dios. Ngem dayjay panagayat tayo ken ni Apo Dios, san tayo mabalin nga ipagpanakil dayjay. Nga kunater ay ayatek ni Apo Dios. Ay ayatek ni Apo Dios. Hantay nga mabalin nga pagpanakil dayjay. Agsipud ta dayjay panagayat tayo ken kuana ket saan tayo mabukod nga aramid dayjay. No di ket dayjay ket sumbat tayo iti dayjay immuna nga panagayat ni Apo Dios kadatay. 1 John chapter 4 verse 19 ibagana ita immuna nga inayat na tayo. Ket iti dayjay panagayat na kadatay sumungbat tayo mat nga kunatay ay ayaten tayo met ni Apo Dios. Isud gapuna nga dayjay panagayat tayo ken ni Apo Dios. Isu daytoy iti mangidalan ken mangiturong mutlaan kada tayo tapno dayjay kunatayo the unlovable being or person ket mabalin tayo mutlaan nga ayatan kalaksidan kadagiti kunatayo nga saan nga nasayaan nga aramid nga adda kenkuana. Apay gamin no makita tayo dayjay panagayat tayo ken ni Apo Dios. Makita tayo mat iti bagbagi tayo no kasatno na tayo nga immuna ni Apo Dios. No anya tayo nga inayat ni Apo Dios. Anya dayjay kinasyasino tayo no apay nga inayat na tayo ni Apo Dios. Ket no makita tayo iti bagbagi tayo, siyak ngay ket haanak mo't nga kaayat-ayat. Iti sangwanan ni Apo Dios. Ngem inayat nakmot ni Apo Dios. Siyak ket unlovable lakman. Siyak ngay ket saan mo't nga nasaya at dagiti aramid ko. Ngem uray pay no kasta inayat nakmot ni Apo Dios. Pinili naklataman. Tada tayo nga mismo amo tayo ti bagbagi tayo. Da tayo nga mismo amo tayo iti bagbagi tayo. Uray pay kastamat, uray pay iti pamakawan mat iti kapada tayo nga tao nga nakabasol. Ti umuna nga kitain tayo mat ket saan nga dayjay basol na. No di ket ti kitain tayo umuna dayjay basol tayo. Mano aya ti basol dayti nga kabsat kada tayo. No ikumpara tayo dayjay basol tayo ken ni Apo Dios. No kasatno nga pinakawan ni Apo Dios dagiti nagadu nga basbasol tayo. No ikumpara tayo iti dayjay basol ni kabsat tayo kada tayo. Kastoy tayo makitaan. Dayjay wagas iti panangayat tayo kadagiti kapada tayo nga tao. Uray pay kuna tayo kalaksidan kadagiti nga amu tayo nga saan nga nasaya at nga aramid da iti pada da nga tao kadagiti kaduan ken uray pay kada tayo. Ngem no makita tayo dayjay panagayat ni Apo Dios kada tayo ken dayjay panagayat tayo kenkuana malagip tayo ijay Genesis chapter 1 verse 26 ken 27 nga daytoy nga tao daytoy nga kabsat tayo ket pinarswa ni Apo Dios met daytoy nga kalanglanga ni Apo Dios. Kayat na nga sawan into no makita tayo daytoy nga kabsat tayo, makita tayo mat dayjay langa ni Apo Dios kenkuana. Makita tayo mat nga adda ni Apo Dios kenkuana. Makita tayo mat nga daytoy ket parswa ni Apo Dios kenkuana. Ket no parswa ni Apo Dios kenkuana adda kenkuana ni Apo Dios. Ket kunam ay ayaten ni Apo Dios. Kunam ay ayaten ni Apo Dios. Hammo kadi nga makita ni Apo Dios iti daytoy nga kabsat. Makita agsipud ta daytoy ket parswa mo.
Dayjay iti mangidalan ken mangikonekta kada tayo. Tapno uray pay iti galaksidan dayjay kinasya sino na mabalin tayo mayatan ni Apo Dios. Ken kastamat nga dayjay panagayat tayo ken ni Apo Dios no maamiris tayo dayjay kinasya sino tayo mad. Nga ni Apo Dios ko na tayo, inawat na tayo, tinarusan na tayo, pinakawan na tayo. Ket no makita tayo day tingi kabsat nga adda iti langan ni Apo Dios kinkwana, mabalin tayo med nga kunay. No kasat nunak nga tinarusan, no kasat nunak nga inawat, no kasat nunak nga pinakawan ni Apo Dios, no kasat nunak nga inayat, mabalin kumat nga ayaten daytoy nga kabsat kas iti panagayat ni Apo Dios kanya. Kastoy iti kayat na nga sawan iti kinuna ni Apo nga Jesus. Ayatem iti kapadam nga tao. Ayatem iti kapadam nga tao. Agsipud ta dayjay panagayat ket isu iti dayjay panagayat tayo kadagiti kapada tayo nga tao. Ket isu daytoy dayjay aplikasyon dayjay panagayat tayo ken ni Apo Dios. 1 John chapter 4 verse 20 kunana ulbud tiag kuna ngay ayaten na ti Dios ngem guraen na met ti kabsat na tadi na nga mabalin nga ayaten ti Dios adi na makita no di na nga ayaten ti kabsat na ang makita na ngarod daytoy ti bilin ni Kristo ti agayat iti Dios rebeng na nga ayaten na ti kabsat na tiag kuna nga agay-ayat kini Apo Dios rebeng na nga ayaten na ni kabsat na dayjay panangayat tayo kini Apo Dios iti aplikasyon na daytoy ket isu dayjay panangayat tayo iti kapada tayo nga tao regardless kalaksidan iti dayjay kun kuna tayo nga saan nga nasayaat nga kinasya sino na dagitoy nga tattao ayatem ti kapadang nga tao. Dayjay iti may kadwa nga dimension iti panagayat. Panagayat ti umuna nga dimension ko na upward nga panagayat tayo ken ni Apo Dios. Daytoy ni kadwa outward panagayat tayo kadagiti kapada tayo nga tao. Dayjay sa ludsud dayti nga pareseyo ken ni Apo nga Jesus no anya iti kang runaan nga bilin dayti paylaan kuma umuna nga sumbat ni Apo nga Jesus ket makaanayon nya iti kinunana Apo anya iti kang runaan kadagiti bilin iti kang runaan nga bilin ket isu daytoy ayaten ti Apo Dios mo iti so amin nga pusom iti so amin nga kararwam iti so amin nga panunot mo iti so amin nga pigsam makaanay kumadayjayan ya ta isu dayjay ti panagayat ken ni Apo Dios isu daytoy ti kang runaan nga bilin kuna tayo makaanay kumadayjayan ngem saan ta insaruno pay ni Apo nga Jesus ket ayatem iti kapadam nga tao nya ket ayatem ti kapadam nga tao umuna kunana ket panagayat ken ni Apo Dios ken iti may kadwa nga kasasping na kunana ket isu dayjay panagayat iti kapada nga tao no sa dinoy isu dayjay dagiti muna nga naibaga ko ngem kaskas di nga saan nga nagpatingga ni Apo nga Jesus kadagitoy nga dua no di ket kunana ayatem ti Apo Dios mo iti so amin nga pusom iti so amin nga kararwam iti so amin nga panunot mo ken iti so amin nga pigsam ket iti may kadua kunana nga kasasping na iti daytoy ket isu dayjay panagayat mo iti kapadam nga tao. Ngem saan nga nagpatingga? Panagayat mo iti kapadam nga tao nga kas iti panagayat mo iti bagim. Kaya't nangasawan, no kasatno dayjay panagayat mo ken ni Apo Dios. No kasatno dayjay panagayat mo iti kapadam nga tao. Kas jaymat iti panagayat mo iti bagim. Ya, panagayat mo ken ni self. Panagayat mo iti daytoy nga bagim. Anya ti kayat nangasawan daytoy. No kitahin tayo, uray pay ni Apo tayo nga Jesucristo, inpakita na dayjay panagayat na iti bagina. Ya, uray pay ni Apo nga Jesus, inpakita na dayjay panagayat na iti bagina. Babae iti anya. Babae iti anya. Ni Apo nga Jesus, nakarik na iti panakabannog. Nakarik na iti panakabannog.
no kunatay ko mga iso ti trabaho, iso ti mayan ni Apo nga Isus, sige ang trabaho na ta. Nyangam saan? Ni Apo tayo nga Isus, nakarik na iti bannog. Kat nakita na oray pa daytoy kadagiti adalan na. Anya ti kinuna ni Apo nga Isus. Kadagitoy nga adalan na. Una na, intayo iti may nga lugar, tapno makainan na tayo. Tapno makainan na tayo. Kahit nang sawan, niya po tayo nga Yesu Kristo, kat inikan na ti patag dayjay bagina. Kat patag ti bagi dagiti adalan na. Babaan iti dayjay panagina na. Nya, babaan iti dayjay panagina na. Dagiti adalan na iti nagbisinda ko na nangruros da iti dawa, dagiti trigo kat tinanda. No sa dino daytoy nga panagruros iti daytoy nga dawa kat nairanapa iti aram iti aldaw iti panaginana. Kat sinalubsod wenno kwestiyonaran dagiti Pariseo nga apay nga kasjay iti naramid da. May parik dayjay iti aramid iti aldaw iti panaginana. Ngem ni Apo nga Hesus kunana haan nga maiparit daytoy agsipud ta kasapulan iti bagida. Dayjay nga kanituket mabalin nga nagruros dagitoy nga adalan dagitoy nga apostoles agsipud ta mabisinda. Ket uray pay dagiti panagbisin dagitoy nga tattao. Ni Apo tayo nga Hesus inpaay na iti panaka-up daytoy nga panagbisinda. Nga isu ti wagas iti panangipateg naman iti bagi wenno iti biha. Sud gapuna nga ni Apo tayo nga Hesus Kristo inikan naman iti pateg daytoy bagi dayjay bagina. Babaen iti panaginana, babaen iti panangan, ken babaen iti pannaturog. Malagip yujay na minsan nga panakabannog ni Apo nga Hesus ket na iturog na ijay kutit kunana iti bangka ket uray pay masabsabwaganan isu na iti daluyon ket san pay lang nga nakariing nya narnekan pay lang iti turog nga riniring dagiti adalan da kunana Apo matay tayon nakadaka pay lang kita nga nakaturog awan kaditi anyaman na ken ka nya kasi jay iti kunada apay tani Apo nga Hesus nakarik na iti ban nakabannog ket iti dayjay nga panakabannog na kasapulan na iti panaginana ket dayjay panaginana na inturog na. Sudga po na nga ni Apo tayo nga Hesus Kristo inikkan namat iti patag dayjay panangayat iti daytoy nga bagi. Panagayat daytoy nga bagi. Tinapintas pay iti daytoy ket dayjay John chapter 12 dayjay panakaibukbuk iti nangina nga bangbanglo iti saka ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ya, dayjay panangbuggo ti maysa nga babae di sa iti sa bali nga gospel kunana ni Maria nya ni Maria daytoy nga nangibukbuk iti bangbanglo iti saka ni Apo nga Hesus. Nguno sa dino daytoy nga bangbanglo kunana nga ket nabalor wenno nangina daytoy nga bangbanglo nga idinakita daytoy ni Judas nga Iscariote ket kunana sayang dayta sayang apay ta masapol nga may bukbuk daytoy di pay lang nga mailako daytoy tadayjay paglakwan ket ited kadagiti marigrigat uno kadagiti na panglao. Ngem nga po nga Hesus kunana bayam palubusang aramiden na daytoy kanya. Anya iti kaipapananaw no anya daytoy nga aramid iti panangbugo iti sakay tatta kadatayo. Hanlangan di ordinary nga panangbugo no kunate nga panangbugo iti saka nga ti awag tayo daytoy ket foot spa nya di ba nya foot spa. So nga ni Apo nga Hesus mabalin tayo nga kunaan nga ni Apo tayo nga Hesus ket impatig namat dayjay pagina babaen iti dayjay panangipalubos na nga mabugwan daytoy nga saka na babaen iti nangina nga bangbanglo nga panakabugulaan dayjay saka na panakabuggo dagiti saksaka na naited kenkwana dayjay panaka foot spa panakadalos iti saka babaen iti nangina nga bangbanglo
No, kuna tayo kumangay ket mabalin met nga atipaen ni Apo nga Hesus daytoy nga saan mabalin na met nga kunangem impalubos na. Nya impalubos na. So gapo na nga mabalin tayong kitahen daytoy nga maysa nga wagas iti panangipatig na met iti bagina. Nya panangipatig na iti bagina. No kitahen tayo kadagiti harod. Dayjay panagayat tayo iti bagi tayo ket kasapulan man. Nya kasapulan man. Masapol nga ikan tayo iti pateg na daytoy nga bagi tayo. Babaan kadagiti panangited ken panangipaay tayo kadagiti kangrunaan nga kasapulan na. Iti bagi kasapulan na iti panaginana. Kasapulan na iti panaginana. So gapo na nga ikan tayo ket ited tayo met iti daytoy nga bagi iti panaginana. No apay ko na nga dadagiti nasapa nga kumapoy iti bagida ket gapu ta kunatay ket nasubraan da iti banbannog nya dayjay na over fatigue nga kunatayo nya na over fatigue so gapu na nga adda dayjay nasapa nga panagkapoy panagkapsut iti bagi dayjay pa nakaabuso iti bagi apay gamin saan nga naipaay dayjay rumbeng nga kasapulan daytoy nga bagi. Agpayso dayjay kun kunatayo nga dayjay tupay makina ket masubrahan na ngay ke masubrahan na ti panakausar na ket maperdin tupay anyan tupay ngay iti bagi anyan tupay ngay iti bagi ti tao nga saan nga nga makina nga makarik na iti panakabannog. Mabannog tayo iti bagi tayo ikan tayo mat iti panaginana. Umiso nga panaturog. Umiso nga panaturog. Umiso nga panaturog. No ti aramid ti aramid tayo kang runaan na no may papan iti panagtrabaho. Trabaho nga essential nga trabaho, essential nga panagpuyat ay ket kasapulan tayo nga ikan iti panaginana babaan iti panaturog daytoy nga bagi. Tirigat na dayjay agpuypuyat ka nga hanmot nga essential wenno sanmot nga kasapulan. No ti pagpuypuyatan met lang ket panagayayam mo dita cellphone ay ket saan nga naing kalintigan nga saan nga naing kalintigan nga panangkaparigat dayta nga bagi. No dayta nga aramiden dayta nga bagim ket hanmot nga essential wenno hanmot nga kasapulan. Gasom nga dayta ayam kamo dita cellphone kita ngay ayam ML kada COC kada daduma pay ngay ayam dita ngay so ti pagpuypuyatam. Dayta iti mangpakapoy iti dayta nga bagim anya ti maalam ngay iti dayta. Ngamno dayta panagpuyat mo ket essential maysa nga trabaho dayta ay ket masapol nga sukatam iti panaginana panaturog met laeng dayta nga panagpuyat mo. Ikan tayo iti pateg na daytoy nga bagi ited tayo met dagiti kasapulan na ited tayo met dagiti kasapulan na. No maminsan kun natay nga rod ket bigyan natin ng break yung ating mga sarili. Kung kailangan natin siyang i-treat para ma-renew, para mabigyan ng sapat na kapahingahan, gawin din natin. Gawin din natin. Kung kailangan niya ng foot spa, di bigyan din natin ng foot spa. Para ma-relax naman yung ating katawan, yung ating sarili. Ganon natin dapat ipakita yung pagmamahal din natin sa ating mga sarili. Lalong-lalo na yung itong kalusugan natin. Bigyan natin ng halaga ito. Huwag nating ibigay kung ano man yung kanyang luho. Yung kanyang luho, kung yung pagkain ng mga sinasabi natin na yung masasarap na pagkain, yung masasarap naman na pagkain na alam natin ay yung nakapagbibigay ng hindi maganda sa ating kalusugan, ay huwag namang ganon. Huwag namang ganon. Ibigay natin yung nararapat, yung sapat at saka tama na pag-aalaga
sa ating kalusugan bilang pagpapakita ng ating pagmamahal at pagmamalasakit sa ating mga sarili. Yun yung ikatlong dimension. Yung upward, outward, at saka inward. Upward, pagmamahal sa Diyos. Outward, pagmamahal sa ating kapwa. Inward, pagmamahal sa ating sarili. Pero dapat, sabi ni Bishop Richea, dapat balanse. Balanse. Balanse yung pagganap at pagpapakita natin ng mga pagmamahal na ito. Halimbawa, balanse yung pagmamahal natin sa Diyos. Na yung pagmamahal natin sa Diyos ay hindi niya dinidisregard yung sa iba. Yung pagmamahal din natin sa ibang tao. Halimbawa, dun sa pinupuna ng ating Panginoong Jesucristo, yung pagiging religyoso ng mga Pariseo na pinapakita nila yung pagmamahal nila sa ating Panginoong Diyos, pero nadidisregard naman nila yung ibang tao o yung mga tao. Yung pagmamahal nila sa Diyos, pinapakita nila sa pagtupad at pagpapatupad ng mga utos, pero yung ibang utos naman ay nakapagbibigay ng pasakit o bigat sa mga ibang tao. Hindi balanse yun. Hindi yun balanse. Halimbawa, labis nating ipinapakita yung pagmamahal natin sa ibang tao, pagmamahal natin sa ating kapwa, na nakakalimutan naman na natin yung para sa ating mga sarili, yung pagmamahal naman natin sa ating sarili. Yung lahat na lang nagbibigay tayo, lahat na lang binibigay natin. Yung sinasabi nga nila na yung kakainin na nga lang natin ay binibigay pa natin. Tama ba yun? Kainin mo na lang, ibibigay mo pa. Ano naman yung sarili mo? Kung hindi ka kakain, edi paano ka pa makakatulong? Kailangang balanse. Hindi naman yung puro sarili lamang, puro lamang sarili yung iniisip. Ay, kailangan ito ng aking sarili, kailangan ito ng aking sarili. Hindi naman ganon. Yung sarili na lang natin yung iniisip natin palagi, para sa ating sarili na lang palagi. Kadalasan, sabihin ko na kadalasan, hindi na minsan, kadalasan, ganon yung nangyayari. Yung para sa ating sarili lamang, yung pansarili lamang natin. Kaya may tinatawag na makasarili. Dahil yung sarili lamang natin. Dapat balanse. Balanse yung tatlong dimension na ito. Yung pagmamahal sa ating Panginoong Diyos, pagmamahal natin sa ating kapwa, at pagmamahal natin sa ating sarili. Dapat balanse natin itong maipakita. Walang nakakalamang. Dapat pantay-pantay yung ating pagbibigay dito. Isod ka po na nga, dito'y na tayo nga kaya't nga uwisan ni Apo tayo nga Jesucristo. Idi kinunana daytoy nga ayatam iti Apo a Dios mo, iti so amin nga pusom, iti so amin nga kararuam, iti so amin nga panunot mo, kan iti so amin nga tigsam. Kan iti panagayat mo iti kapadang nga tao, nga kas iti panagayat mo iti bagim. Saritain na daytoy, iti dayjay nan-anay nga panangipakita iti panagayat tayo kini Apo Dios. The totality of our being isu iti ipakita ken aramiden tayo nga panagayat tayo kini Apo Dios, nga awan iti may disregard, awan iti kay may pangpangruna, awan iti may pangpangato, awan iti may pagpababa. No diket dayjay isu amin ken iti kabuklan iti biyag tayo, maaramid tayo, iti panagayat tayo kini Apo Dios. Isud ka po na nga awisen ken karitin na tayo daytoy nga paset iti nasantuan nga surat. Amirisan tayo man ti bagi tayo. Kasatno dayjay panangipakita tayo ti panagayat tayo kini Apo Dios. How do you love God? How do you love others? And how do you love yourself? Ni Apo Dios tinagsao kada tayo. Tinagan ti Ama, ti Anak, ken Santong Espiritu.
tayo. Apo Dios, yaman kami manen kada kayo ti daytoy nga gundaway nga interview manen kada kami. Ti gundaway mi nga nagtitipon, nagurnong sa isang kamay sa kas isang pamilya nga agdaydayaw ken agyamyaman kada kayo gapu kadagiti nagkadu nga naramidan niyo Apo Dios iti biyag mi kadagiti naglabasan nga naldaw. Apo, awadeng tinaydaklan nga pamadayaw ken panagyaman ni kada kayo. Agyaman kami met Apo iti mensahe ngay sumanan nga in kayo nga inted kada kami. Ngay suda manan nga nakaited iti pan nakapalagip Apo kada kami. Wan napalagipan kami Apo Dios iti dayjay kunami nga panagayat mi kada kayo. Una Apo Dios makarit kami iti daytoy. Ta ipanpanakkel ni Apo Dios ngam amuda kayo ken ay ayaten da kayo ngam no maminsan Apo at dadagayam dagiti makita mi nga pagkurkurangan mi iti dayta nga panagkunami panagayat mi ken ka babaan iti dayjay no kasatno mi nga kitaan no kasatno mi nga tratwan no kasatno mi nga ipapaayan iti panagayat man iti kapada mi nga tao. Wana po Diyos, agkurkurang kami iti dayto. Agsipot tano maminsan ken iti kaadwan na dagiti lao ay ayaten mi ket isuda dagijay komportable kami katakwada. Dagijay mangipapaay med iti panagayat da kada kami. Dagiti makaipapaay iti naimbag kada kami. Isuda dagiti nalawag ken nabatak ng kunkunami pangipakpakitaan mi ti panagayat kadakwada ngam dagiti nakaipaay kada kami Apo iti saem iti sakit tinakaw iti saan nga nasayaat nga rin na dagiti nakapasakit kada kami kaadwan na Apo Dios disregard mi da saan da nga karaman iti dayjay kunkunami nga panagayat mi kadakwada panagserbi mi kadakwada panagipaay mi ti kinaiba awan da Apo Dios iti listahan mi dagito nga maapo ita mapalpalagipan kami napalagipan kami Apo nga isuda dagiti kang runaan nga benepisyaryo gayam iti dayjay kunkunam nga panagayat kadagiti kapada mi nga tao. Kadagyaman kami tainted mo dagiti pamuspusan ken kadagiti remedyo ken nga dagitoy nga remedyo ket maidalan kami tapno mabalinan mi nga ayaten ida babaan iti panangipalagip mo kada kami nga da kami ket ay ayaten na kami nga da kami ket imuna na kami nga inayat nga dagiti panagayat mo kada kami ket saan na kami met nga inayat gaputa perpekto kami man no di ket adupay nga amang dayjay nakita wano dayjay among nga saan nga nasayat nga kababalin ket ugali nga ken uray pa dagiti basbasol mi ngam inayat na kami latta kalaksidan kadagito so kapuna nga babae iti daytoy nga mensahe nga ipakita kada kami nangited kada kami Apo Dios iti palagip nga wan gayam at adupay dayjay pagkurkurangan ni Kenka ngam iti dayjay pagkurkurangan daytoy nga kabsat ni kada kami at adupay dayjay pan nakapasakit nga naited mi kada kayo nga Dios mi ngam dayjay pan nakapasakit nga inted daytoy nga kabsat mi kada kami at adupay dayjay basol nga pinakawan mo manipod kada kami kaysa dayjay basol daytoy nga kabsat kada kami ket amin dagitoy Apo kalaksidan kadagitoy nga kinasya sino inayat na kami nga wanti pagkurkurangan na agyaman kami ti daytoy Apo Dios nga panangipalagip mo kada kami ita mabalinmin nga kunaan nakasagana kami nga mangayat kadagitoy man nga kapada mi nga tattao may suda ket anak mo isuda ket kaladatawan mo ket kanak Apo agyaman ganuray pa yung mata Apo Diyos dahil yung panagayat mi kadagiti bagbagin agpaiso Apo nung minsan maliplipatan mi tiagpay para iti bagbagin maliplipatan
maliplipatan mi numaminsan, Apo Dios. Ti panakaiwan ken panakataripato dagiti bagbagi mi. Kay Apo agyaman kami ta pinalagipan na kami iti daytoy. Ken kas tamat nga pinalagipan na kami nga dapat na balanse iti panangipakita mi daytoy nga panagayat mi, Apo Dios, iti bagi mi. Saan nga dayjay nalabos nga panagayat man iti bagi mi. Nga ngani amin, ket paralagtamutan kadagiti bagbagi mi. Maliplipatan mi matan iti sabali agsipud ta dagiti panagserbikan maipaay ket para mutlatan kadagiti bagbagi mi. Kaduan na mutlatan ket para iti bagimi agserbi kadagiti bagimi agpaay para kadagiti bagimi san kadi nga nalabos man iti dayjay panangkita mi wenno panakaipaay panakataripato dayti nga bagimi nga may disregard mi meted dagiti sabsabali ken uray paay na kayo Dios. Agyaman kami ngarod Apo iti dayti manen nakarityo kada kami Apo Dios. Ket itaw Apo ikamang ken italag kumanen kada kayo dagitoy nga an-anak yo Apo Dios. Ikamang ken italag ko ida kada kayo dagiti so amin Apo nga agdengdengan ita iti daytoy nga aramid ti panagdaydayaw mi kada kayo Apo Dios. Dagiti nga anak mo nga si papasned daw Apo Dios nga imawat kadagiti nga nasantuan manen nga sasaom ken dagiti so amin Apo nga dinanon daytoy nga aramid ti panagdaydayaw mi Apo Dios kada kayo nga isuda nga napasnag nga dimngag kadagitoy nga sasawayo Apo. Ikama ken italag ko ida kadagita man nakabalin ng imayo Apo Dios ita. Sapay kadi Apo ta idalan mo ay wana bendisyonan ken tulungam Apo dagitoy nga anak mo. Isuda nga daan iti pagsapulan isuda nga daan iti trabaho Apo tulungam ken bendisyonan ida kadagitoy nga pagtrabahuan da Apo Dios. Ket aramatem ida Apo nga bendisyon kadagiti pagtrabahuan ken pagsapulan da Apo Dios. Tapno babaen man Apo kadakwada dagiti nga pagsapulan da dagitoy Apo nga employer da ket mabinbendisyonan babaen kadagiti Apo nga anak mo. Kastamad kadagiti kakabsat ni Apo nga addada kadagiti balaso iti tao nga isuda sa diyay da Apo nga agtrabaho ijay da nga nakasarak Apo Dios iti pagsapulan ijay da nga inyaplikar dagiti propesyon na Apo Dios. Apo ay wanang idalan mo ken tulungan kadi Apo dagitoy nga anak mo ket kang runaan na binbendisyon ng Apo Dios ida kadagiti pagsapulan pagtrabahuan ken propesyon da Apo. Ket kas bendisyon ng ida aramatem Apo ida nga bendisyon kadagiti so amin nga mapagserserbian da Apo Dios. Kadagiti kakabsat ni Apo nga isuda nga damot dita balaso iti tao nga permanente da Apo nga agnanaed Apo Dios. Dagiti so amin pay kadi nga aramid da idalan ken aywanam ken tutulungam kadi dagitoy nga anak mo Apo Dios. Apo karunahan na iti amin isu dayjay dawdawatet nga panangaywan ken panang salakmib mo Apo Dios iti enteramente kada kami Apo Dios nga anak mo. Da kami nga ditoy Pilipinas ken dagiti adda iti balaso iti tao Apo Dios nga anak mo ken kakabsat ni Apo protektaram kadi sa lukubang ida iti pannakabalin mo. Tapno masalakmiban da ket mayadayuda kadi Apo Dios iti daytoy nga banta iti COVID-19 Apo. Mampangaasim Apo ta iyadayom dagitoy ngan anak mo iti daytoy nga virus Apo Dios. Tapno man iti kasta ket agtuloy nga maaramid dagiti nga anak mo Apo dagiti talag mo nga aramid kadakwada. Apo Dios, yes asideg kumanen kada kayo ti iglesia Apo. Ti sibubukal nga iglesia Apo ditoy asinggan. Kas makitam Apo dagiti adu nga pagkasapulan na. Dagiti adu nga pagkasapulan na iti tenga dayti Apo nga
pandemic ngayon iti COVID-19 Apo Dios. Aduda dagiti napalabas, nalabsan nga aramid ken pagkasapulan Apo dayting iglesia gapu iti daytoy nga pandemya Apo Dios. Nga Apo Dios, yes asideg ko ita kada kayo dayting iglesia. Sapay kadi Apo, tababaan kadagiti nga nayat nga anak mo Apo, mapaadada ken mapatawod, mapatuloy ken maaramid lata Apo Dios. Dagiti ministeryo ken pagkasapulan dayting iglesia Apo, babaan kadagitoy nga anak mo. Apo Dios, kamkamang kanya sideg ko ngarod kada kayo. Dagiti dayti iglesia Apo, the United Methodist Church, ti Asingan Apo. Sapay kadi ta dagiti swaming nga pagkasapulan na masabet damet lang amin dagito. Babaan kadagiti Apo nga anak. Manapo ikamang kani talat ko manen ngarod kada kayo. Dagitoy nga anak mo dagiti swami nga tarigagay da, dagiti swami nga makita nga pagkasapulan da, dagiti swami nga asideg da, kada kayo Apo Dios itata. Apo awatem ken denggem, dagitoy nga aso, dagitoy nga dawat ken kararag, dagiti Apo nga anak mo. Sapay kadi dai paayo amin dagitoy nga kasapulan da, sigon Apo Dios iti dayjay panakamuyo ken amuyo Apo nga kangrunaan nga kasapulan dagitoy nga nanaki. Apo ipayo kadida ita ken iti kabitan nga panawan. Pakawanem Apo dagiti so amin nga nagkurangan ken nagpasulan. Dagiti Apo ti dawat kumanen kada kayo. May gapu itinagan ken akiman ni Jesucristo nga pumi. Amen. Ti Dios iti so amin aparabor na isu anangayab kada kayo ang makiranod iti agnanayon adayag na babaan iti panakikaysayo ken ni Kristo patib keren na kay iti pamati papigsain na iti pakinakemyo ken ipasdek na kay iti nalagda a pundasyon. Sapay kuma tagturay iti agnanayon nga awan patinggana. Amen. Kakabsat, maminsan tayo, kablawan kayo, tinaimbag ka nagasat nga rabiyo amin. Awisin kayo, manen kakabsat, kanunan na da kayo, nga kakabsat ni, nga adda dita balasiw iti taaw. Awisin kayo, nga makipagpasat, kan makipagmaysa, iti ministeryo kan aramid, iti iglesia tayo dito Asingan United Methodist Church. Babaan kadagiti sagsagot yung donasyon yo ken offering yo nga isu nga kangrunaan nga makatulong iti aramid ken ministeryo ti iglesia tayo ditoy Asingan United Methodist Church. Minsan pay kablawan kayo iti naimbag ken nagasat nga tabii aldaw ken oras yung amin. Ni Apo Dios iti may daydayaw. Amen.